what's up guys? Welcome back to Victoria Genix. I vídeo ohin loron ha'u sei halo makeup tutorial ba makeup hanesan ha'u-nian agora daudaun ne'e. I makeup ida-ne'e imi bele uza ba loroloron nian, hanesan sai ho kolega sira ba lunch or coffee or bele mós ba office. So, stay tuned. So guys, hanesan imi hotu haree, ha'u-nia fuuk ha'u catok tiha ona, ha'u-nia oin mós ha'u fase tiha ona. Agora ita komesa makeup. Di'ak, primeiru ha'u atu uza lai face toner. Ne'e husi Sari Ayu. Hamoos liu de'it ita-nia oin ne'ebé mak ohin ha'u fase tiha ona ho face wash. Toner ne'e di'ak guys. Aleinde nia hasai hotu be fo'er iha ita-nia oin, ninia funsaun mós atu halo makeup ne'e belit liután iha ita-nia oin. Oke, loos ona. I'm happy with that. Antes ha'u aplika ha'u-nia makeup, ha'u uza lai ha'u-nia eye cream. Ida-ne'e nia funsaun atu hasai tiha ita-nia panda eyes. And antes ita sosa makeup ou ita aplika makeup, ita tenke haree lai ninia expired date. So, iha makeup hotu-hotu sira iha expired date. So, iha ne'e nia expired iha Abríl 22. Ita uza de'it liman ida-ne'e. Tanba liman ida-ne'e ladún forsa, jadi tanba ita-nia kulit matan ne'e sensitivu liu, ne'ebé ita labele hanesan press maka'as liu. And the other eye. Tanba ita feto ne'e, ita-nia kulit oin ne'e ita tenke kuida didi'ak. I ita lakohi nia hanesan namkurut lalais. Oke. So, depois de kreme matan nian, ha'u agora uza tan ha'u-nia face cream. Lanolin cream, ne'e kreme ba oin, bele mós ba isin-lolon. Ne'e ninia funsaun atu melembabkan oin. So guys, antes ha'u uza ha'u-nia foundation, ha'u sempre uza lai ida-ne'e. Ida-ne'e mós kuandu hanesan ha'u la sai, ha'u iha uma de'it, ha'u sempre uza nafatin ida-ne'e para halo melembabkan tiha ita-nia oin. Tanba ha'u-nia oin ne'e hanesan kategoria oin maran, dry skin. So, ha'u presiza moisturizer. Ne'e para nia bele melembabkan, hanesan halo ita-nia oin ne'e elastis. So, ita kuandu aplika ho kreme, labele haluha atu sempre dada oin ne'e ba leten. Ne'e para ita-nia oin ne'e kencang nafatin. Maske tinan boot ona mós ita-nia oin ne'e tenke kencang. So, depois de ha'u tau face cream, agora ha'u atu tau lai foundation. Foundation ha'u uza ida-ne'e. Number 2, natural. Ida-ne'e aleinde moisturizer, nia mós bele uza hanesan foundation. I nia iha tiha ona vitamin E and also SPF 20. So, SPF ne'e importante loos. Tanba kuandu SPF boot liu, ha'u-nia oin ne'e bele sai jerawat hotu kedan. Ne'ebé ha'u hili mak ida SPF 20. So, nia kapás loos, nia kemasan ne'e gaya loos, hanesan ne'e. Jadi ha'u langsung tau de'it iha ha'u-nia oin. Ha'u uza liman de'it. So guys, ida-ne'e ha'u blend tiha ona, atu halo nia rapi liután ha'u uza sponge. So, ha'u-nia oin ne'e hanesan cabi uitoan, ne'ebé ha'u ladún gosta ida, ha'u hakarak ida-ne'e ne'e hanesan ki'ikoan, tirus. So, ha'u sei halo contour. Contour nian, ha'u ida-ne'e la'ós Sari Ayu, ha'u uza Artist Collection, ha'u sosa iha Austrália. So, contour ha'u dada mai liu iha ne'e. Dada liu mai ne'e, i no mós ida-ne'e hotu. Langsung ne'e de'it, orsida ha'u blend uza be ha'u-nia sponge ne'e. Iha mós inus, inus tenke, tanba ha'u-nia inus ne'e, hanesan imi haree hanesan ne'e. Oke. Hanesan ne'e de'it ona. Antes ha'u highlight, ha'u blend tiha lai ha'u-nia contour ne'e. Ha'u uza sponge, maibé iha in the other side. So, blend ida-ne'e. Ok. Di'ak hela tanba orsida ita sei taka ho pó. Agora, depois de contour, ha'u uza ha'u-nia highlighter. Highlighter mós la'ós Sari Ayu, ida-ne'e Mako Beauty. Hanesan ha'u sosa iha Austrália. Tau iha ha'u-nia inus. Ida de'it. Depois ida-ne'e tan, tanba ha'u hakarak ema kuandu haree ha'u, ema fokus mai iha ha'u-nia ruin ida-ne'e. Ruin hasan nian ne'e. Ne'ebé ha'u tenke tau iha ne'e. Ok, highlighter ne'e ha'u husik hanesan ne'e de'it, tanba orsida ha'u blend uza sponge pó nian. So, agora ha'u atu tau blush. Husi ha'u uza ida-ne'e, Sari Ayu. Ida-ne'e série 2010 nian. I ha'u gosta nia kór, ha'u gosta nia pó, ha'u gosta nia blush, ha'u gosta nia lipstick, ha'u gosta nia eyeshadow, ha'u gosta hotu-hotu. I ida-ne'e mós ninian prazu iha Setembru 22. So, ba blush, ha'u gosta mix kór rua ne'e. Ini ha'u buat sini. Oh ya guys, ko'alia kona-ba blush, ha'u hakarak share uitoan. Tanba ema barak loos husi Indonézia i Timor hotu sempre dehan buat ne'e blush on. Maibé ida-ne'e nia naran tuir loos nia naran ne'e blush. Tanba malae sira kuandu ko'alia dehan hakarak tau blush iha ita-nia hasan, sira dehan, "I put the blush on my cheeks." Ne'ebé ema hotu-hotu hatene dehan buat ne'e blush on. Afinál buat ne'e la'ós blush on ida, buat ne'e ne'e blush de'it. Ha'u mós kolega ida mak fó hatene ha'u. I blush ne'e ha'u gosta dada husi hasan mai across our nose. Ne'e para hanesan cute, cute. I depois ha'u gosta tau mós ho keisu. Uitoan de'it. I ne'e. Uitoan de'it. Oke, loos ona. Ba iha eyeliner nian ne'e ha'u hanesan unik uitoan tanba ha'u la biasa uza eyeliner. Ha'u uza eyeshadow. Ne'e mak ha'u dehan unik uitoan tanba ha'u la hatene, ha'u gosta, tanba ha'u kan ladún, ha'u kuandu la'o, ha'u la gosta lori sasán barbarak. Ne'ebé, ha'u kuandu la'o, ha'u lori de'it palette ida-ne'e kompletu ona, iha pó, iha blush, eyeshadow, iha lipstick. So, ha'u gosta ha'u lori ida-ne'e de'it, ne'ebé. Ba eyeliner, ha'u uza ninian brush. Ha'u foti uitoan de'it iha ne'e. Foti uitoan de'it. Sini. Ha'u halo ona. Oke, hanesan ne'e de'it, guys. Ba eyeshadow, ha'u uza ninian brush, maibé ida-ne'e. Depois, ha'u hakarak uza kór ida-ne'e, brown. Mas nia hanesan gold uitoan. So, hanesan ne'e de'it, iha leten ne'e, iha ne'e, ho iha ne'e, ha'u uza ninian kór ida mutin ne'e. Ida-ne'e la'ós atu fo de'it efek shimmer, maibé tau iha ne'e para ita-nia alis-matan ne'e, ninia bentuk lebih rapi, hanesan ne'e. I depois uza fali brush ida-ne'e, blend nia, ne'e para nia labele menor. Nia kór ne'e mós tenke iha gradasi. Depois de ha'u tau buat mutin ne'e, imi bele haree ona kala ha'u-nia matan-fulun ne'e. I la'ós ida-ne'e de'it, iha leten mós ita tenke tau. Ini. Depois, tanba imi haree ha'u-nia matan-fulun ne'e mahar loos, ha'u la hatene gambar alis ne'e, ha'u la hatene ida. Tanba ha'u nunka koi ha'u-nia matan-fulun, ha'u-nia matan-fulun sei asli hela. Maibé ha'u matan-fulun ne'e para nia halo rapi de'it, ha'u uza ida-ne'e. Tanba kada vez ita tau, ita kuandu tau be kreme ou tau pó ou tau tan buat be ne'e ne'e, kada vez ninia partikel ne'e tama hotu mai iha matan-fulun ne'e, ne'ebé ita brush tiha nia para hamoos tiha nia husi buat sira-ne'e. Depois nia bentuk mós bele rapi. Agora, hanesan imi haree ka lae, ha'u-nia oin hanesan kacau balau loos. So messy. So, para atu samarkan tiha ha'u-nia highlight, ha'u-nia contour, i seluk-seluk tan ne'e, ha'u uza pó. Nah, pó ne'e mós uza Sariayu nian. Two Way Cake, ha'u la hatene, ha'u gosta loos ninia kemasan ne'e, hanesan kayaknya hanesan mewah. Kayaknya imi mós hatene hotu ona karik ida-ne'e, tanba ida-ne'e la'ós foam. So, nia hanesan ne'e, depois iha kraik ne'e, ninian sponge. I ida-ne'e mós tau uitoan de'it, uitoan de'it tanba ita uza hodi samarkan de'it be kór sira-ne'e. Guys, baku balik hotu. Oke, ikus liu mak ha'u-nia inus. Inus mós ha'u dada tuir highlighter ohin ha'u tau tiha ona ne'e. Ne'e só nabilan loos. So, ha'u taka liu tiha ho ida-ne'e. Maskara ha'u uza ne'e la'ós Sariayu, ida-ne'e Lash Sport Waterproof Mascara husi The Body Shop. Ha'u gosta loos ida-ne'e tanba nia la'ós halo metan de'it, maibé nia hanesan fó volume. Oops, sorry. Antes ne'e ha'u uza ida-ne'e lai. Oke, hanesan ne'e de'it. Bele haree ida-ne'e ka lae. Nia sei mahar tiha. Ikus liu mak lipstick. Maibé antes ha'u tau lipstick, ha'u tau lai lip butter. Ne'e husi Nivea nian. Ida-ne'e vanilla and macadamia. Ha'u gosta loos nia, morin kapás loos. Ha'u atu moisturize de'it ha'u-nia ibun ne'e para nia hanesan lembab. Tanba ha'u-nia ibun ne'e maran loos. Ha'u sei uza lipstick kór ida-ne'e. Ida kedua husi leten ne'e. Ida-ne'e ha'u halo hanesan ne'e de'it. Oke, hanesan ne'e de'it. Tanba ha'u feto ne'ebé mak baruk-teen loos tama sa'e hariis-fatin ba hadi'a make up, lakleur ba aumenta pó ou aumenta lipstick. Ha'u la gosta ida, guys. So, ida-ne'e ha'u-nia senjata rahasia. Well, la'ós rahasia sih, tanba ema hotu-hotu hatene. Setting spray husi MAD. Shake lai. Depois, ha'u gosta tanba nia morin kapás loos. I nia mós moisture loos ita-nia oin ne'e. Halo lembab. Haree hanesan be Korea. Korea nian be make up kan hanesan bokon-bokon hanesan ne'e ka lae. Hanesan ne'e de'it ona makeup tutorial ba ohin loron. Se imi gosta vídeo ida-ne'e, keta haluha like and share ho imi-nia kolega sira.